ydych chi'n cynrychioli, os ydych chi yn cynghorydd pa wawd ydych chi'n cynrychioli, ac os ydych chi yn cynrychioli enwad o gwbl, pa enwad crefyddol ydych yn cynrychioli. Felly, dwi'n mynd â hyd y sgrin sydd yn dangos ar sgrin fi. Felly, y person gyntaf, Owain. Helo, Owain Roberts, dwi prifathro ysgol Cybi yng Nghaergybi. Diolch, Owain. Gwilym? Gwilym O Jones, aelod etholedig o Gyngor Sir Ynys Môn ac yn cynrychioli ward Llifon. Dwi'n mynd â hyd y sgrin sydd yn dangos ar sgrin fi. Dwi'n problem technegol, dwi'n clywed fy hun yn ail adrodd. Reit, wedi stopio rwan. Helo, Owain Roberts, dwi prifathro ysgol yng Nghaergybi. Shirley, help! Diolch, Owain. Gwilym? Gwilym O Jones, aelod etholedig o Gyngor Sir Ynys Môn. Reit, dwi'n meddwl bod ni'n okay. Deb? Deborah Stammers dwi, a dwi'n cynrychioli un debydyddwyr Cymru, Cymanfa Ynys Môn. Diolch. Anest? Prynhawn da. Anest Fraser dwi'n gyfarwyddwraig addysg ac ymgysylltu ar ran yr Eglwys yng Nghymru a Esgobaeth Bangor. Diolch. Gwyneth? Helo, Gwyneth Hughes, uwch reolwr llesiant yn Cyngor Sir Ynys Môn, ac yma'n yma'n gweithredu fel clark a hefyd rhywun yn rhaid dipyn bach o arweiniad i chi fel panel CYSAG. Diolch. Dych chi'n rhoi lot o arweiniad i ni, diolch yn fawr. Siol yn gorau. Jim? Mae ar mute, dwi'n meddwl. Ie. Helo, Jim Clark, yn iddo gyfer Eglwys Presbyteriaid Cymru, ond yn cynrychioli cyfundeb annibynwyr Môn ar hyn o bryd. Diolch yn fawr, Jim. Elaine? Helo, Elaine dwi. Dwi'n pregethwr lleol yn Ynys Môn. Dwi'n aelod o'r Eglwys Deb, ond dwi'n cynrychioli yr Eglwys Presbyteriaidd yn Ynys Môn. Diolch yn fawr, Elaine. Chris? Good afternoon. My name is Chris Thomas. I represent the Catholic Church on Anglesey. Diolch, Chris. Alan Roberts? Prynhawn da, cynghorydd Sir Ward Seiriol, ac wrth gwrs, cynrychioli ward efo enw sy'n addas iawn ar gyfer y pwyllgor hon. Diolch yn fawr, Alan. Alan Mymru? Prynhawn da, Alan Mymru, cynghorydd Sir Eithwy. Diolch yn fawr, Alan. Manon? Prynhawn da, bawb, Manon, mae'r Sirians Prif Athrawes Ysgol Santes Dwynwen. Diolch, Manon. Rhenallt? Rheinald Thomas, cyfetholedig ar ran Cyngor Ysgolion Sir Cymru, cyn hynny mewn llawer o bodolaeth yn Ynys Môn. Croeso, Rhenallt. Gael croeso hefyd y swyddogion, Shirley Cook, May Wen Hughes, wedyn fi di Dylan Rhys, dwi'n cynrychioli Wawd Canolbarth Môn, a fi di cadeirydd Pwyllgor CYSAG. Ydw i wedi gadael rhywun allan o gwbl y swch yna? Neb yn ymateb, felly dwi'n meddwl bod ni'n iawn. So fel dwi'n dweud, croeso pawb. A wedyn, y peth cyntaf dwi'n eisiau gwneud ydy recordio unrhyw ymddiheuriadau. Dyn ni wedi cael ymddiheuriadau gan y cynghorydd Brian Owen, a hefyd Mr Gerald Hewitson. Shirley, os yna unrhyw ymddiheuriadau eraill y swch yna? Na, neb arall. OK, diolch yn fawr, Shirley. A wedyn, felly, ymlaen â ni i'r agenda, felly, yr eitem cyntaf ydy datganiad o ddiddordeb. Os yna unrhyw datganiad o ddiddordeb gan rhywun y swch yna? Na, felly, ymlaen i'r eitem 2, sef y cofnodion o cyfarfod diwetha, oedd wedi cael eu cynnal ar y 26 o Mawrth. Nawn ni jyst mynd trwyddyn nhw ochr cywirdeb i ddechrau gyda. Tudalen 1,
Tudalen 2, Tudalen 3, Tudalen 4, Tudalen 5, a Tudalen 6. Pawb I weld yn hapus efo cynnwys, os ydych rhywun yn bodlon cynnig bod nhw'n gywir y swch yna? Cynghorydd Gwilym Jones yn cynnig, os ydych rhywun yn eilio y swch yna? Cynghorydd Alan Roberts yn eilio, felly mae hynny wedi cael ei pasio. Felly materion yn codi o cyfnodion. Unwaith eto, os dyn ni'n mynd trwyddyn nhw'n mesul tudalen 1, dwi'n weld yn mynd fanna, tudalen 2, tudalen 3, tudalen 4, Ga jyst ofyn, os gwelwch Gwyneth, mae'n dweud o dan eitem 6, bod yr ymgynghorydd yn rhoi adborth I Rhys Hearn ac yn cyfleu iddo werthfawrogiad CYSAG am ei waith. Hwnnw wedi cael ei wneud. Do, tad, do. A ddechrau, tudalen 5 a tudalen 6. Champion, dwi ddim yn weld dim byd arall yn codi, felly nawn ni symud ymlaen felly I eitem 3, sef rhannu gwybodaeth gydag athrawon ar lwyfan electronic. Dyn ni fod I cael rhyw fath o cyflwynig gan Owen Davies, Gwynedd? Yndan, ac yn amlwg mae yna rhywbeth wedi digwydd. Da ni'n hynod o brysur, ond efallai gai fanteisio ar athrawon sydd o'n blaena ni fan yma ar y funud. Beth ydy hwn ydy cyflwyno i'r panel CYSAG y microsite mae Owain wedi I esblygu a'i ddatblygu ar gyfer ysgolion. A dwi'n credu bod hwn o ddefnydd mawr I ysgolion ac efallai nad ydym ni ddim yn medru rhannu achos dwi'n meddwl bod y dechnoleg geni fedru wneud peth o, mae gen I gymaint o beth eraill yn gorau, dyn ni'n colli nhw. Ond efallai gai ofyn yn garedig I Owain a Manon y fan yma, sydd yn un o'r cwsmeriad sy'n defnyddio'r microsite. Fysa chi medru egluro pa mor ddefnyddiol ydy yr microsite I chi o ran hwyluso bod yna one shop stop felly? Sori, dwi'n gwybod dwi'n di gofyn hyn I chi wneud hyn. Na I wneud abogrid, os di chi di Manon. Nes di gymryd cam yn ôl o fyna llytrenol Manon dwi'n teimlo yn do. No, ni fesol dipyn os ydi sio, ein gradu fel ti'n gweld lle, lle draid. No, ni grwn gilydd. Ie, dyna di'w rinwedd o go iawn, nid ni fel y Gwyneth y sôn o fyna a bob sector, ond y sicr addysg yn andros o sector brysur dydy y platia mae'n troelli ym mhob man a mae'n andros o anodd cydbwyso bob dim a bob peth, bob dim yn cyrraedd o bob cyfeiriad. Felly mae o'n beth defnyddiol iawn, adnodd defnyddiol I ni fedru fynd I un man penodol iawn lle dyn ni fod I ffendio bron a bod pob dim lle de. Dyna di cysyniad ti cefn iddo fo dwi'n meddwl. Felly dyn ni'n clywed mwy am y microsites yma gen yr awdurdod ac mae oes torath o wybodaeth ddefnyddiol I ni ffendio yna, dweud y gwir. Dwi'n meddwl bod hi'n ddyddiau cynnar a'r hyn dyn ni di adrodd yn ôl, dwi'n meddwl fel penaethiad i'r awdurdod ydy gret cael un cychwan, ffantastig, ac yn gam pwysig cyntaf. A wedyn y cam naturiol nesaf wan bydd cydweithio fo'r awdurdod I sicrhau bod y sylwedd yna o fewn y microsite yn parhau a bod yn uchel de. Achos mae'n un peth I greu man I fynd iddo fo, ond mae'r un mor bwysig dydy bod y pethau yna o sylwedd i'w canfod yno hefyd. Dim bod nhw ddim ar hyn o bryd, dwi'n awgrymu o gwbl, ond mae parhau ar ben hynna yn mynd I fod yn heriol, dwi'n meddwl dydy. Ond croesawu y datblygiad o'n rhan I yn sicr lle de. Dwi'n ddim yn dweud digon yna Manon.
Na i ategu beth eithaf, Owen, fel un sydd wedi gweld y drefn cynt, lle gyda ni blatfform addysg Môn, lle oedd pethau yn o'n un man. Mae'r microsite yn rhoi mynediad yn uniongyrchol i chi. Mae gennych chi bolisia, links ar ôl hyfforddiant, gwybodaeth Covid. Bron iawn, mi fedrwch chi fel unrhyw beth sy'n cael ei rannu hefo ni. Maen nhw'n cael ei roi ar y microsite rwan. Felly, os ydych chi ddim wedi gallu mynychu hyfforddiant neu wedi methu link neu rhywbeth fel mae o yna i chi gael ei weld o. Ond ategu be mae Wain yn ei ddeud, mae angen gadw fo'n gyfredol. A dyna fydd yr nod a'r sialens mae'n debyg fel mae polisia newid neu pethau weithdrefnau newid i diweddaru a'i cadw nhw'n gyfoes. Ga i ddiolch yn fawr iawn i ddau na chi am y sylwadau yna, a ydych chi'n berffaith iawn. Mi fydd o'n her i gadw'r gwybodaeth yma'n gwbl gyfoes. O ran CYSAG a gwaith rôl pencampwyr nac y bydach chi pwyllgor gweithredol CYSAG, un o'r rôl yr panel yna fydd sicrhau bod unrhyw ddeunyddiau da ni reid arno o fewn maes crefydd gwerthoedd a moeseg, fel fydd yn cael ei alw 2022, bod yr adnoddau yna yn hollol gyfoes. Mi wyddwn ni hefyd wedi rhannu fo Owain link deunyddiau gan hwb yn y maes addysg grefyddol. Oedd yn addas ar gyfer cyfnod allweddol 4. Os da chi ddim wedi cael y link, a dwi'n yn siŵr iawn os da ni wedi rhannu hwnna efo chi, mi na i rannu hwn hefo chi diwedd y sesiwn, a mi fedrwch chi just clic a gweld. Achos un o'r pethau sydd wedi cael ei godi mewn cyfarfodydd tro ar ôl tro ydy nad oes na ddim digon o ddefnyddiau Cymraeg ar gael i ysgolion, yn enwedig pan mae plant neu'n pobl ifanc ni'n gwneud tygau a lefel A. Wel, mae hwb sydd fysa chi bron yn meddwl yn microsite anferthol yn ffordd hefyd o rannu'r adnoddau. Felly pa mae yna pethau fwyaf diweddar yn dod, be dwi wedi bod yn neud, dwi wedi pasio nhw ymlaen i Owain, fel bod nhw ar yr hwb a i chi gael gweld. Felly dwi'n yn deud bod pob peth yn berffaith, ond mae'r dechnoleg yn symud i galluogi bod pobl yn gallu rhannu adnoddau yn haws a bod nhw'n gallu bod yn ddwyieithog a mae yna bethau safonol i weld yn dechrau dod. Dwi'n yn deud bod ni'n berffaith a mae bechod, a dwi'n gwybod pam dwi'n siŵr nad ydy athrawon uwchradd ni ddim yma heddiw. Mae gen i ryw dimlad na heddiw mae'r ysgolion yn cael y canlyniadau tygau ac felly na dyna beth sydd wedi rhwystro nhw ddod yma heddiw. Ond petai nhw yma, fysa'n braf i canfod i bar nhw ar y deunyddiau sy'n cael ei rannu ar anhwb. Ond mae hynny, os ydy rhywbeth newydd yn dod, dwi'n reid hynny yn yr CYSAG ma o ran addysg grefyddol. A da ni wedi gobeithio os ydych chi wedi cael gweld hwnna. Ond na i ofyn i Owain os fedra i roid y link microsite i chi ella i gael gweld. Gosa bod Owain neu Manon yn mynd i rannu fo'r sgrin wan. Sori, swnio'n yna chi. Owain, wyt ti'n... Sorry, mae Alan Roberts eisiau dod i fewn, ond yn gyntaf, dwi'n meddwl falle bod Mefus wedi ymuno efo ni. O, gret. I Mefus fyna? Dim camera gyda i, mae'r llais yn... Diolch Mefus. Mae'r ansawdd y sain yn wan ofnadwy neu mae yna rhywbeth y mater yr ynghlystia fi. Dwi'n yn gwybod os fydrwch chi fynd yn nes at y maic. Dwi'n meddwl bod wnaethon ni ddall bod chi yn ganol eich prysurdeb llwyr o diwrnod canlyniadau. A dwi'n meddwl eich bod chi wedi ymelaethu dipyn bach ar y deunyddiau sydd ar gael. Drwy hwb. Dwi'n cael traffath i glywed chi. Dwi'n clywed chi dipyn bach, de, ond... Na, mae'n amhosib clywed hi yn iawn. Gai symud ymlaen. Alan, ti eisiau dod i fewn? Diolch.
Yndw. Ddeud y gwir, mae Gwyneth di crybwyll be o'n i'n mynd i ofyn yma'n hyn. O nabod cybac yn dda, prinder deunyddiau Cymraeg yn amlwg yn wendid yma'n hyn. A dyna be o'n i'n mynd i ofyn. Lle ydyn ni, ydy'r deunyddiau mae'n gwybod ddwyieithog bellach, os ydy wedi bod ddwyieithog o'r cychwyn, os oedi efo deunyddiau Cymraeg ac yn y blaen. Dwi ddim yn arbenigwr ar maes llafur tygau o lefel a dwi'n siŵr os fedar Mefus ddod i mewn eto. Ond beth sy'n weld yn digwydd rwan, mae deunyddiau newydd yn cael ei roed ar yr hwb, felly mae yna nifer o bethau yn cael ei pasio ymlaen. Ydy hwnna yn ddigonol pa mae'r pwnc yma'n academaidd fysa rhaid i mi ofyn rwy'n fel Mefus sydd ar y llawr yn deall y maes yn iawn, ond mae'n ymddangos i mi bod na deunyddiau cyffroes yn cael ei roed, o beth dwi'n gallu gweld efo llygad rwy'n sydd ddim yn arbenigor y maes, felly. Efallai Mefus fysa chi medru dod i mewn eto? Da ni drio craffu? Na, dyda mi glywed na cdi. Dwi'n meddwl beth sydd, mae yna bobl rwan yn rhoi deunyddiau i mewn i baratoi ar gyfer y cwricwlwm i Gymru hefyd wrth gwrs yn does. Mae o'n edrych i mi yn adnoddau o safon, so da chi'n medru cael pethau ar hwb, a mae'n debyg bod yna symud oddi wrth cael llyfrau calad i'r model technoleg gwybodaeth, y gwybodaeth digidol ac yn y blaen, sydd yn moderneiddio ffordd, da ni di arfer fo llyfrau, mae hynny ella rwan yn mynd oddi wrtha ni, a bod ni'n cael y defnydd technoleg gwybodaeth ar hwb. Mae'r pethau sydd wedi dod yn gyfoes ac ar y link, a na i anfon ymlaen i chi wedyn, Alun, i chi gael gweld eich hun. Mae hynny wedi bod yn gwbl ddwyieithog, ond dwi'n siŵr eich bod yna gwers lyfrau a pethau felly sydd yn bwysig i ysgolion gael hefyd. Ond mae yna deunyddiau wirioneddol cyffroes i weld yna. A dyn o ran cyfnod allweddol 3, cyfnod allweddol 2 a cyfnod sylfaen, yn edig cyfnod sylfaen a cyfnod allweddol 2, dwi'n siŵr bod yna deunyddiau yn fanno hefyd fysa athrawon cynradd ni'n gallu, os da chi wedi cael amser, os dwi'n gwybod bod chi wedi cael blwyddyn yn llefus iawn. Mae Mefus wedi rhoi yn y chat, wedi gweld adnoddau cyfrwng Cymraeg, ond dal mwy yn y Saesneg neu bod oediad yn y cyfieithiad. Diolch yn fawr, Mefus. Gret. Just er gwybodaeth, mi ddaw fi cael cip olwg ar y link ac oedd yn diddorol i weld y amrywiaeth o adnoddau oedd fanna, gan i weld bod yna un athronydd yn cwrdd yn dweud taw bod atgyfodiad yn chwedl, ac athronydd arall fel N.T. Wright yn rhoi tystiolaeth dros yr atgyfodiad. Felly, ydych chi yn cael wahanol bawn yn y droddiadau sydd yn glwm ar link. Ond oedden nhw'n weld o safon uchel o beth o'n i weld, beth bynnag. Os nag oes unrhyw sylwadau neu cwestiynau eraill, na ni symud ymlaen, Gwyneth, os mae hynny'n iawn efo chi? Ie. Lle da ni rwan doch ar yr agenda? So, un funud. Chris, I think you want to speak. Do you want to come in? Yes, sorry. For some reason, the hand on mine is disabled. I just wanted to say, I saw the hub, thanks to Gwyneth earlier on, and I was very impressed then. What strikes me is the fact that with the panel and the hub, Anglesey teachers are giving people an opportunity to catch up and to share good quality resources and knowledge together. And that is going to be the future, definitely, of RVE, for want of a better term. And so I'm very impressed by those two initiatives, and I think they're very positive and should be celebrated. Thank you. Sorry. Okay, thank you, Chris. Thank you very much. Ia, nath Chris ofyn I gael y link, a mi rannis i'r link gyda fo. Be nai ydy rhannu'r link efo chi gyd yn dilyn y cyfarfod yma, I chi gael bori eich hunan iddo fo, dwi'n meddwl di hynna ond yn deg, felly, os di hynny'n iawn.
Felly, mae gen i fan yma adroddiad, symud i mewn i adroddiad, ia, beth sydd wedi bod yn digwydd ac yn y blaen, Dylan? Ie, os gwelwch na, dwi'n cymryd bod Mrs Helen Roberts ddim ar gael. Eto mae wedi cael gwahoddiad, ond dydw i ddim wedi clywed dim byd yn cadarnhau, felly dwi'n yn gwybod beth sydd yn bod y fanna chwaith. Mae o hefyd illa werth i mi ddeud am ryw reswm, dwi wedi bod yn cael dipyn o drafferth gyda ebyst yr uwchradd yn ddiweddar yma. Dwi'n meddwl bod ni'n sortio fo rwan, achos yn diwedd nes i gysylltu gyda ysgrifenyddion yr ysgol i basio gwybodaeth ymlaen. Felly dwi'n gwybod os oes rhywbeth y mater ar yn e-bost ni iddyn nhw, ond dwi'n di bwnsio'n dol, so dwi ddim yn siŵr iawn. Par un bynnag, na i gychwyn hefo pethau sydd wedi bod yn digwydd yn yr ysgol. Mae wedi bod yn gyfnod ofnadwy o heriol i'r ysgol, ac fel fan ni'n deud, heddiw ydy'r diwrnod mae'r plant yn cael eu canlyniadau yn answyddogol. Wrth gwrs, maen nhw'n gorfod disgwyl tan mis Awst i gael yr canlyniadau yna yn swyddogol. Ond mae'r ysgol, nid yw'r ysgolion uwchradd, wedi bod yn hynod o brysur yn sicrhau bod nhw'n gweithredu fel canolfan asesu i gael y graddau tygau a lefel A. A dim ar chwarae bach maen nhw wedi gorfod gwneud hynny, maen nhw wedi gorfod gwneud profion hefo'r plant yma. A hynny wedi bod heb blant am gyfnod, dydy o ddim rhy fath y dysgu cyfunol yma hefo bob ewyllus da, mae wedi bod yn heriol. Ac i ganiatáu bod yna gysondeb o'r draws yr ysgol ac ysgol i ysgol, mae hynny wedi cynnwys nifer fawr o gyfarfodydd a trafodaethau ac yn y blaen i wneud yn siŵr bod bob disgybl yn cael tegwch ac yn y blaen. Felly mae wedi bod yn gyfnod ofnadwy o brysur i'r ysgolion, ond diolch yn fawr iawn i chi am y gwaith. Er ben hynny, mae penaethiaid wedi gorfod ymatab i ofynion iechyd a diogelwch parthed Covid, rheoli pryderon staff, plant a teuluoedd, wedi derbyn grantiau ychwanegol sydd eto i grasawu i arwain ar cynlluniau carlam, ond pan da chi'n cael grantiau, mae gwaith gweinyddol sydd tu ôl i hwnna yn gallu bod yn llafurus ofnadwy, bod o'n neis i gael yr arian, mae gennych chi deadline ar pryd da chi'n gorfod gwario a da chi'n cael gwneud beth da chi isio fo'r arian, mae yna bethau penodol i wneud. Felly, does am dwywaith bod yn ysgolion ni wedi bod yn gwynebu amser heriol iawn, ac oherwydd hynny, dydw i chwaith ddim wedi bod yn swnio'n ar cael hunan arfarniad a cynnal cyfarfodydd ac yn y blaen, oherwydd dwi'n meddwl bys ni cael dim parch i neb i ddechrau ni, a iawn di hynny fyd, achos maen nhw wedi bod yn arbennig o brysur. Ar ben hynny i gyd, da ni'n gwynebu nifer fawr o newidiadau pell cyrhyddol dros y 2 flynedd nesaf neu blwyddyn a hanner nesaf. Mae gennym ni'r cwricwlwm i Gymru fydd yn dod yn fyw Medi 2022. Felly mae'r oblygiadau yna yn anferthol a mi fyddan ni'n o fuan yn edrych ar yr ymgynghoriad sydd dim ond o fewn un maes. Ac felly fedrwch chi feddwl be mae ysgolion yn gorfod wneud, achos maen nhw'n gorfod newid i ffyrdd hefo bob pwnc sydd gynnon yn y cwricwlwm. Mae'r newid yn ofnadwy heriol. Mae gennych chi deddf anghenion dysgu ychwanegol sydd yn dod i rym mis Medi yma, hefo oblygiadau addysg dim i 25 ar tudalen un proffil ac yn y blaen, ac da ni wedi bod yn lwcus iawn yn Gwynedd a Môn, wedi bod yn paratoi ar gyfer hwn dros dipyn o flynyddoedd bellach, mae'r deddf yn mynd i ddod o oblygiadau newydd a heriau newydd i ni. Wedyn mae gennym ni ymgynghoriadau, a dwi jyst wedi reid rhestr bach yma, gwch chi gopio hwn gyda fi wedyn, a dwi wedi gwneud rhestr, mae gennym fi 1, 2, 3, 4, 5, 6, mae yna 6 ymgynghoriad sydd yn berthnasol i maes crefydd gwerthoedd o Moeseg. Bod gennych chi'r ymgynghoriad mawr, sydd da ni'n dal eto, a mi fydda ni'n sbio ar hwnna'n fanwl, mae gennym ni hefyd cynllun gweithredu cydraddoldeb hiliol Cymru wrth hiliol, sydd yn berthnasol i be fyddan nhw'n cyfleu yn y cwricwlwm crefydd gwerthoedd o Moeseg, a mae hwn yn gynllun 10 mlynedd.
Mae gennych chi canllaw a chod y cwricwlwm i Gymru ar gyfer addysg cydberthnasedd a rhywoldeb, a dwi wedi cynnwys hwnnw yn yr atodiadau diolch i Shirley. Ddim bod ni'n mynd i drafod o'n fan yma heddiw, ond os ydych chi'n cofio te blwyddyn yn ôl, mi oedd y ddau beth crefydd gwerthoedd am oeseg ag addysg cydberthnasedd a rhywoldeb yn cael sylw ar y cyd gyn Llywodraeth Cymru pryd hynny. Roedd y ddau faes yn cael ei cyflwyno fel maes na fysa rhieni ddim yn cael tynnu, fysa'r rhiant ddim yn cael hawl i dynnu plentyn allan ohono fo, bod o'n dod yn bwnc statudol. Mae, chybod, addysg cydberthnasedd a rhywoldeb, mae o'n ffitio mewn i crefydd gwerthoedd am oeseg, felly dwi wedi reid o yna jyst i chi gael sylw, ac os da chi angen yn ein dymuno, cymryd rhan yn yr ymgynghoriad, croeso chi wneud hynny. Mae gennym ni cwricwlwm ar gyfer lleoliadau meithrin a ariannur nasgynhelir. Rwy'n ta plant y cylchodd meithrin di hwn, a dwi'n andros o ddiolchgar mae Parchedig Jim Clark wedi bod yn codi o'r blaen bod hwn ar y gweill, achos fe chi gofio rwan mi fydd cwricwlwm crefydd gwerthoedd am oeseg yn berthnasol i blant o 2 i 16 oed. Felly mae hynny'n golygu mi fydd plant sydd yn cylchodd meithrin ni, y tymor ar ôl iddyn nhw fod yn 2 oed, hefo fydd na ddisgwyl bod crefydd gwerthoedd am oeseg yn cael rhyw fath o sylw reit o'r dechrau, a hwnnw'n briodol wrth gwrs i'r oed ac yn y blaen. Efallai sgynnon ni'm amser i drafod o am yn hir yn fan yma heddiw, ond yn sicr mi fyddan ni fel panel CYSAG angen edrych sut ydyn ni mynd i gyfarch a gwirio ansawdd a cael ymbodloni bod y plant sydd o'r oed yma, sydd ddim yn meithrin ysgol eto, ond mewn cylch meithrin, sut ydyn ni'n cyfarch beth sydd yn digwydd yn fan yna. Cofiwch, mae'r sector yma yn cael athrawon i'w cefnogi. Mae'r awdurdod yn talu am athrawon i wirio ansawdd a cefnogi'r cylchoedd yn hyn o beth. Ac efallai byddwn ni maes o law yn meddwl cael barn yr athrawon yma i ddod ata chi, jyst i chi gael sicrwydd be di safon yr addysgu a dysgu a'r profiadau, ddweud y gwir ddylwn ni fod y reid, y profiadau cynnar na mae'r plant bach yma'n gael. Dwi'n di oedi fan yna funud bach, rhag cofyn bod Parchedig Jim Clark eisiau dod i mewn i ddeud rhywbeth. Helo, diolch Gwyneth. Fi'n haws dweud o rwan, a chwnegu at yr agenda dydy Gwyneth. Dwi'n meddwl. Yndi tad, chymod. Mi ddweud i sylw busnes yr adnodd dewch i ddathlu. Am hwnnw da ni'n sôn mewn gwirionedd. Cynllun sydd wedi cael ei darparu gan y mudiad ysgolion meithrin a Helen Roberts sydd wedi bod wrthi, a mae'n adnodd ardderchog, mae'n eang, mae'n gynhwysol, a mae'n gytbys iawn wrth iddo fo gael ei gyflwyno. Ond mae hefyd yn wedi i bartnereithu'n agos iawn at cwricwlwm i Gymru ynde. A mae hwnnw'n amlwg iawn yn y cyflwyniad sydd i'r pecyn. Mae ar gyfer y sector nasgynhelir, ac eto mae wedi ei addasu ar gyfer dosbarthiadau meithrin mewn ysgolion, ac i fanna ydyn ni yn cyffwrdd ynde, dwi'n meddwl. Ac mae wedi cael ei baratoi i gyd fynd efo'r egwyddorion cwricwlwm 316. A mae grant cyfnod sylfaen gan Llywodraeth Cymru wedi cael ei defnyddio i ddarparu yr adnodd ynde. Mae yna gofyn cwestiynau yr oeddwn ni efo Gwyneth wedi cyfrifoldeb CYSAG Môn yn y sefyllfa yma ynglyn ag cefnogi a monitro a gweld beth sydd yn digwydd. Dwi'n gwybod na nid yn rôl ni wedi cyfarwyddo pobl i ddatblygu i cwricwlwm, ac eto mae yna rôl cynghori does ella ag arweiniad a chefnogi. Bys i mewn trafodaeth efo'r mudiad ddoe ynghylch y pecyn, a syndod mawr i mi bod nhw wedi rhyddhau pecyn i mi, neithiwr.
mi gael golwg arno fo, achos Gwyneth yn ama, fyswn ni wedi cael hynny hyd yn oed. Ond drwy cysylltiadau arbennig, mi ges i lwyddo i gael copi o'r pecyn a'r cyfrinar i lawrwytho y deunydd. A mae deunydd gan Gwyneth erbyn hyn ynde. A mi fyny si, o'n i'n gofyn 2 gwestiwn iddyn nhw. Faint ohono fo yn sydd yn ddewisol? Oherwydd o'n i'n pryderu chydig bach yn bod i'n agor drws aml grefydda i blant dan 5 felly. Wedi gallu gweld rheswm os oedd yna ofyn yn codi a plentyn neu plant mewn dosbarth o gefndiroedd ethnig gwahanol ynde. Ond ydych chi'n gweld, mae yna 6 uned yna yn cynrychioli, yn cyfro y crefyddau mawr y byd i gyd ynde. A hefyd mae yna amserlen yn cael ei gynnig i'r cylchoedd ynglyn â pryd i gyflwyno'r gwahanol ddathliadau ac yn y blaen. Mae'n ddifyr iawn, ond o'n eisiau fflagio beth i fyny, cos yn y papur a bron i weld bod y peth yn bodoli. Ac dwi'n gwybod lle da ni'n mynd, mae eisiau ni gadw golwg ar hwn, neu bod yn ymwybodol o hwn wrth ni drafod a pharatoi ar gyfer y dyfodol a chefnogi'n athrawon pan maen nhw yn datblygu i cwricwlwm yn y dyfodol ynde. Diolch. Diolch yn fawr iawn i chi am hynna. A dwi'n meddwl bod o'n bwynt dilys efallai gan y doedd plant 3 oed, doedd o ddim yn orfodol yn y gorffennol a mae o bellach, ond mae o hefyd yn gofyn y cwestiwn beth da ni'n neud gyda'r sector cylchoedd meithrin, oherwydd mae gynnon ni fel awdurdod gyfrifoldeb munud mae'r plentyn a tymor maen nhw'n dair, ac efallai bod ni y Môn angen meddwl yda ni angen edrych ar hyn hefyd. Yn sicr mae ysgolion yn gyfrifol am eu cwricwlwm a mi da ni yma i cefnogi nhw, a dyna di'r holl ethos cwricwlwm i Gymru, a mi ddawn ni maes o law i'r ymgynghoriad crefydd gwerthoedd am CYSAG yma, a gyda ni cytuno fo fan ni beidio ac yn y blaen felly. Ond mae hwn yn creu her mawr i ni, a dwi'n meddwl y pwynt oedden ni eisiau deud ydy, dychmygwch di hwn dim ond yn un maes bach, a mae ysgolion o dan ei sang yn ofnadwy. A i ymlaen beth bynnag beth dwi wedi sgwennu fan yma. Polisi Cenedlaethol Seilwaith Ieithyddol y Gymraeg, mae hwnna'n un ymgynghoriad mawr sydd wedi codi ben rwan, a mae gennych chi hefyd cynllawiau cwricwlwm i Gymru yng eich profiadau sy'n gysylltiedig â gyrfoedd a gwaith. Mae hwnna hefyd wrth gwrs yn berthnasol i'r ysgolion uwchradd ac yn y blaen. Felly mae'n gyfnod andros o brysur yn ysgol. Mae'n gyfnod prysur i ni fel CYSAG. Ond mae hi bron tu draw i bob rheswm fyswn ni'n meddwl yn yr ysgol. Felly o ran y panel gweithredol, dwi wedi bod yn fwriadus yn ddistaw a ddim reid y straen. Ond mi fyddan ni'n cyfarfod gorffennaf. Dwi wedi siarad efo amball arweinydd sydd yn arwain y maes yn yr uwchradd ac wedi nodi a mi fysa dechrau gorffennaf yn gwneud llawer mwy o synnwyr oherwydd bod yr pwysau mawr wedi mynd. Fel bod ni, fel grŵp o ymarferwyr proffesiynol, neu nhw fel ymarferwyr proffesiynol, dwi'n hwyluso, bod ni yn medru ymatab i'r ymgynghoriad crefydd gwerthoedd am CYSAG ar ran panel CYSAG hefyd, achos mae rhan fwyaf yn nhw bron yr cwestiynau yn fwy perthnasol i'r athrawon eu hunan nadio i ni, a mi da ni, mae eitem 7, mae'n debyg yn y cwestiwn 7 sy'n fwyaf penodol i ni, meddai at hynny maes o law. Cyn mi fynd ymlaen, ydy hwnna yn gwneud synnwyr i chi pam tyda ni ddim wedi bod yn cyfarfod fel fysa ni wedi bwriadu, a ydych chi'n hapus hefo'r eglurhad yna? Diolch Gwyneth, dwi'n siŵr bod pawb yn gwerthfawrogi y pwysau mae athrawon o dan hyn y bryd, a mae'n gwneud hollol synnwyr i fi, felly diolch am hoi o'r adborth yna i egluro sefyllfa. Dwi'n meddwl bod ychydig cyffwrdd arno fo yn barod, so nawn ni symud ymlaen felly i'r prif ymgynghoriadau, sef eitem 5 ar yr agenda. Ydych chi eisiau cyflwyno hynna, Gwyneth, os o'ch yna?
Oes, gai cyn deud hynny, jyst i adael i chi wybod bod NAPFRE wedi cyfarfod ar y 15fed, a wedyn mi gawson ni fel CYSAG Cymru cyfarfod ar yr 11 a'r 15, a dwi'n andros o falch i ddeud bod 'na 4 ohonon ni o'r panel yma yn y cyfarfod hwnnw, ac yn bennaf fyddan ni'n trafod yr ymgynghoriad. Felly mi ai'r ymgynghoriad maes o lawr ond oedd o'n braf gweld bod 'na gymaint ohona ni yna. Dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn help ofnadwy. Un peth dwi'n meddwl bod o'n bwysig i ni ddeud hefyd, mae yna materion o'r ymgynghoriad fydd angen ystyriaeth. Da ni angen sicrwydd be fydd rôl gwe wrth gefnogi ysgolion o fewn maes dynieithau pan fyddan ni wedi symud i'r maes llafur yma, oherwydd bod addysg grefyddol, fel oedden ni'n cael ei alw fo'n gynt, mae o rwan yn ffitio fewn y dynieithau, a mi fydd gwe yn edrych ar y dynieithau, felly mi fyddan ni eisiau dod i gytundeb o be da chi'n neud, be da ni'n neud, a sut ydyn ni'n mynd i weithio mewn partneriaeth. Nes i godi ffôn ar Bethan James, a mi gawson ni gyfarfod, da ni'n hapus i gydweithio efo'n gilydd, mae hwn yn fwriad gyda ni, ac ers hynny hefyd, mae asgol wedi bod yn trafod a maen nhw wedi adnabod pwysigrwydd y bydd angen hyfforddiant i athrawon, hyfforddiant i'r arweinwyr, deunyddiau dwyieithog, so mae yna lot o bethau wedi cael ei adnabod, wedyn mae hwn yn cael sylw rwan, ac da ni'n meddwl bod o wirioneddol bwysig bod chi'n cael gwybod hynny. Cyn mi fynd at yr ymgynghoriad hefyd, fyswn i'n licio deutha chi bod yr ysgolion uwchradd i gyd wedi cael cynnig hyfforddiant philosophy for children ydi o, mae o'n hyfforddiant dwyieithog. Mae hwn i athrawon i weld sut maen nhw'n gallu cyflwyno philosophy o fewn y dosbarth. Mae wedi bod yn gynllun peilot cyn y Covid, a mae yna 2 ysgol cynradd eisoes wedi gwneud yr hyfforddiant. Ond gan bod chi yn meddwl rwan bod gynnon ni'r ymgynghoriad, beth enw fo doch, Cymru wrthhiliol, mae hwn yn ffitio'n berffaith i'r cynllun yna, a mae o hefyd yn ffitio i crefydd gwerthoedd y Moeseg. Dwi'n gwybod bod ysgol uwchradd Bodedern wedi cofrestru ar y cwrs cyn yr haf mae rwan, ond mae pawb wedi cael cynnig iddo fo, a wedyn dwi'n gobeithio na nhw fanteisio, achos dydy bob sir ddim wedi cael cynnig i hwn, ond mae o'n sicr bydd yn adnoddu'n gwerthfawr iawn, dwi'n gobeithio o ran symud yn eitha ymlaen, a hefyd iechyd a lles, a mae o hefyd yn helpu o ran cydraddoldeb a diogelu, a mae'n ffitio ar draws pyncia felly. Ac un peth arall sa'n ni'n deud cyn symud i'r ymgynghoriad, mae Cyngor Sir Gwynedd wedi bod ar y ffôn, eisiau gwybod beth ni'n neud yn Môn, wedi clywed bod gynnon ni panel gweithredu yn Môn, ac eisiau gwybod sut ydd hynna'n mynd ymlaen, a nes i ddeud, wel, da ni'n dal yn dyddiau cynnar, mae Covid wedi rhwystro ni dipyn bach, ond dwi yn wir credu bod hwn yn fodal da i symud yr agenda yma ymlaen. Felly mae o'n neis weithiau o gweld bod Ynys Môn yn arwain ar bethau a bod pobl yn codi ffôn ac eisiau gweld beth sydd yn digwydd felly. Reit, so'r ymgynghoriad ei hun, da chi wedi cael gwybodaeth yn eich pac, so ni'n symud iddo fo. Reit, sori, dwi'n rhannu sgrin, da chi eisiau fi rhannu sgrin fach chi da chi medru gweld yr dogfen ymgynghori eich hunan? Rhaid rhannu sgrin os da chi eisiau, dwi'n meddwl, so chni bach. Hang on. Share screen. Reit, mae gennau bod math o bethau fyma, fel da chi'n medru gweld. Ffindio adroddiad CYSAG Clerc. Lle mae o doch? Gwyneth, tra wyt ti'n chwilio, ga i ddod i mewn efo un pwynt allan sydd yn 2 pwynt digwydd sydd yn berthnasol o ran y panel gweithredu. Just fel bod ni fel CYSAG yn ymwybodol, does na ddim darpariaeth tair oed ym mhob rhan o Sir Fôn. Ie, felly, dydy bob un plentyn ddim yn gallu cael mynediad i'r hyn oeddech chi'n siarad amdano, Mr. Clark. Ac yn yr un modd,
efallai mai da beth bydd bod ni'n gwahodd rhywun enghraifft yr athrawon sydd yn cynghori'r grwpiau yma i fod yn rhan, neu un ohonyn nhw, i fod yn rhan o'n panel ni, fel bod ni'n gallu cael y continiwm yna 3 i 25 oed. Achos ar hyn o bryd, mae yna gydweithio cynradd uwchradd, felly da ni yn gallu paratoi yn y pontio'r continiwm, ond da ni ddim, dos na ddim darpariaeth rwan yn y sefydliadau cylchoedd meithrin i wneud yr trosiant i'r cynradd. Sori, tarfu ar draws. Na, mae hwnna yn gwneud perffaith sens i mi, Manon, a diolch yn fawr iawn i ti. Wrth gwrs, dydy'r cwricwlwm blynyddoedd cynnar cyfnod sylfaen ddim wedi... Mae yna ymgynghoriad ar hwnnw ar y funud. Felly mae'n bwysig bod yr ymgynghoriad yna'n dod i ben, a dwi'n siŵr bod hwnnw'n dod i ben tua gorffennaf, ganol gorffennaf, dwi'n meddwl. Rhaid ti gofio bod gen ti athrawon sydd yn arwain ar y maes ac yn mynd i gwahanol gyfarfodydd. Ond dwi'n gweld beth ti ddeud ac efallai da ni angen yr arbenigedd arall na, achos mae hwn yn sicr. A yn y panel gweithredol mae gennym ni athrawon fel chdi sydd yn athro cyfnod sylfaen ydy da maes arbenigedd. Dwi'n gwybod bod chdi bennaeth a dwi'n gwybod bod chdi fedru dysgu ar draws yr oed, ond mae gen ti arbenigedd yn y blynyddoedd cynnar fel mae Llanfechall ac i Llanarchymedd ar y pwyllgor hefyd, a mae Ffion a pobl yn fanna yn arbenigo, ond yn sicr da ni angen gwneud hynny. Dwi'n methu ffeindio beth dwi'n gael ar fy sgrin o ran yr adroddiadau, os ychydig fach. Ond ddweud chi beth sydd gynno fi? Na i ddod i hwn. Da chi'n gweld hwnna rwan? Chi'n gweld fy sgrin i rwan? Reit, beth sydd gynno ni fan yma? Chos fedra i mynd trwy'r ymgynghoriad. Da chi wedi cael copi o'r ymgynghoriad par un bynnag. A mae yna 8 cwestiwn, dwi'n meddwl, i gyd. Rwan ta, yn y cyfarfod o gynno ni hefo CYSAG Cymru ar yr 11 ar 15, mi gawson ni rhannu lot o syniadau. Mi oedd Nafre wedi cyfarfod diwrnod ynghynt, a mi gawson ni wedi'n cyflwyno i barn nhw ar reid yn sylwadau. Ac oedden ni yn falch iawn bod gynno ni aelodau Môn yn fymach, so mi o llais Ynys Môn yn cael ei reid. Be di hwn ydy crynodeb dwi wedi dderbyn gan Libi. Ddoe, dwi'n meddwl mae wedi dod, a dwi'n meddwl mae hwyr, ti amser cinio pnawn ma nes i ffeindio bod oedd i'n ngyrraedd, dwi wedi basio fo mlaen i chi gyd. Ond efallai beth da ni angen neud ydy edrych ar y cwestiynau yn fras, just achos un peth ydy darllen yr ymgynghoriad, wedyn da ni eisiau ymatab i'r cwestiynau. A dwi'n meddwl, ydy hwnna yn dderbyniol ganddo chi bod ni'n gwneud hynny, ta da chi eisiau mynd trwy'r ymgynghoriad ei hun? Chos mae'r ymgynghoriad, mae o'n ddogfen eitha manwl, dydy? Bawn personol fi, Gwyneth, ydy, fel ydych chi'n dweud, dim ond amser cinio oedd y dogfen yma wedi mynd allan, a mae dogfen yma yn cynhwyrthwyol iawn gan pwyllgor gwaith CYSAG Cymru. Beth o'n i'n mynd i crybell fel y ffordd ymlaen ydy, mae'n bwysig iawn bod ni yn ymateb fel CYSAG Ynys Môn. A mae hwn yn defnyddiol iawn. Ond dwi'n meddwl beth sydd angen wneud ydy pawb cymryd amser i sbio ar yr ymgynghoriad ei hunan, sbio ar beth yw'r adfodd gan CYSAG Cymru, wedyn gyfu sylwadau i fewn i ni, a bod ni wedyn yn plethu fe'n at ei gilydd a gwneud ymateb i'n hunan fel CYSAG Môn ar ôl derbyn sylwadau gan aelodau o y pwyllgor. Ond dwi'n meddwl bod yn mynd i bod yn anodd iawn i dechrau mynd trwy gyd cwestiynau rwan. Mae yna 10 cwestiwn o beth dwi'n cofio yn yr ymgynghoriad, ac mae 10 cwestiwn yn catch-all, sef unrhyw sylwadau eraill. Felly mae yna modd i mynd tu hwnt i just beth mae nhw yn gofyn am. Ond dyna beth fyswn ni'n awgrymu, bod pawb yn mynd i ffwrdd yn sbio ar y cyflwynydd gan CYSAG Cymru, sbio ar y dogfen ymgynghori, bwydo nôl i ni, a wedyn bod ni yn gyfu ymateb ni fel ymateb swyddogol i'r ymgynghoriad. Cytuno, a mi fydda ni, da ni yn trefnu bod ni fel panel gweithredol, achos mae eisiau barn y proffesiwn. Mae lot o'r cwestiynau cychwynnol, dwi'n meddwl, yn ffeithio ar yr athrawon, a nhw go iawn sy'n mewn lle i fedru deud pa mor ddefnyddiol ydy'r cwricwlwm, ydy o'n gwneud synwyr, ydych chi'n medru... Ia,
da ni hefyd angen dall, ond dwi'n meddwl os nad ydy o'n glir i'r athrawon, sgynna ni'n gobaith mil nag os ddweud y gwir felly. Mae'n bwysig bod ni'n cael eu llais nhw. Mae'r cwestiynau, a chwarae teg, maen nhw wedi wneud o'n ddwyieithog, mi welwch chi bod y cwestiynau wedi cael eu nodi, a dyn mae'r sylwadau yn y Gymraeg wedi cael eu reid mewn rhyw piws fan yma. So, beth i hein ydy sylwadau CYSAGau Cymru a NAPFRE wedi cael eu gyfuno, felly mae o'n llawn iawn a mae o yn help, dwi'n meddwl, i grynhoi yr pethau, ond fe rhaid i chi ddarllen yr ymgynghoriad hefyd, a mae yna links i'r ymgynghoriad. Mae'n mynd â chi'n sydd i'r llefydd perthnasol o fewn y cwricwlwm, ond mae o'n mynd i gymeryd dipyn o amser. Ond fyswn ni, ella os gai eich amser chi jyst i fynd at cwestiwn 7, achos dwi'n siŵr jyst na hwnnw sydd efallai. Mae yna 2 ran i cwestiwn 7. Mae 7A a mae yna 7B. Ai yw'r canllawiau'r dogfen defnyddiol ar gyfer datblygu cynadleddau misydd llafur cytun? Achos be maen nhw'n gofyn i ni, ydy'r canllawiau yma yn ddigon, ydy o'n ddefnyddiol i ni fedru mabwysiadu fel y maes llafur cytun? Achos be dydyn nhw ddim eisiau, di bod yna 2 gwricwlwm mewn ffordd, yn de bod na'r un peth ydy'r un. So mae yna hwnna, a mi welwch chi bod yr sylwadau gan eraill wedi cael ei reid yn fan yna, a maen nhw'n sôn, dwi'n siŵr, am hyfforddiant ac yn y blaen. A wedyn mae yna cwestiwn 7B, a yw'r canllawiau'r dogfen ddefnyddiol i gynghorau ymgynghorol sefydlog addysg grefyddol. So ydy o'n addas i wneud yn siŵr bod ni'n deall yn rôl ni, achos mae'n rôl ni yn anorfod yn mynd i newid dipyn bach, oherwydd bod hwn rwan y faes sydd yn ffitio mewn dyniaethau, achos mi fydda ni, chybod, yn anorfod yn enwedig sy'n ni feddwl yn y cynradd, mi fydd na themau dyniaethol yn cael ei gyflwyno, a mi fydda ni angen tynnu allan o hwnna pa ddarnau sydd yn berthnasol i addysg grefyddol. A beth ydym ni ddim eisiau gwneud ydy dyblygu gwaith i ysgolion, ond da ni eisiau gweithio mewn partneriaeth os ydym ni'n wneud hynny. Felly mae yna lot o bethau yn fyma sydd yn drwm, a os o'ch yn y bach. Dyna beth sydd gynnon ni yn fanna, be maen nhw wedi ddeud. A wedyn, dwi falch o deud mae asgol wedi adnabod yr heriau yma sy'n gwynebu, so maen nhw yn edrych ar hwnna rwan. Dwi'n mynd i droi rwan at Christopher a'r Rheinald a Dylan. Dwi'n mynd i rei chi ar y spot, ond dwi'n chicio fnadwy, dwi'n gwybod. Ond ydych chi yn y cyfarfod ac yn gwrando ar y pobl yn siarad. Oes na rhywbeth fysa chi'n licio rannu hefo ni fan yma rwan? Chris, I'll ask you first if you would like to say something, and then over to Rheinald. Thank you. Is Reinhold going first? No. No, I was impressed by a lot of that went on. Yeah. In the situation completely. It's the importance of the adequate time given to RVE, so that leaders can develop a major and ambitious curriculum. The issue is around training, because that's central to it all. Without professional learning, guidance, it's going to be extremely difficult to see how people can develop. I looked at it afterwards and thought it's almost like excuse me, I'm just having a moment here with my Parkinson's. There needs to be a flexible scaffold so that people can actually build upon it, but have distinct ownership of that particular curriculum for themselves, to look where there are links and draw those links together. St. Giles Centre in Wrexham has a very helpful and interesting video on how to navigate the guidance, and links to the hub on which to build upon the 4 principles: the humanities, what matters,
and also interesting contributions on lens and learning journey levels, which I found particularly fascinating. There's also a problem, or a foreseeable problem, on glossaries, where there's got to be a much better explanation of certain words. Words like plurality, worldview, kainefin are defined clearly regarding their meaning in the universal language, perhaps using a Welsh word in English translation where possible to emphasize its importance as a concept. There's also, for me anyway, a direct link with the fact that Jeremy Miles, who's the Cabinet Minister for Education, is also responsible for the Welsh language, which I think is an important aspect that needs to be remembered. But the major challenge, as I've said, is the development of professional learning, which the Welsh Government has accepted with the provision of central fund to develop resources, both digital and hard copy, which is great news after the intense lobbying by WASACA and others, particularly Reinald, I might add. The principle has been established that central funding is necessary. Whether it's sufficient, we shall see. For me, the legal niceties and legal challenges that will come around the words will play an important part moving forward, because there's no opt-out from RVE lessons or relationship lessons too. Those are my thoughts anyway. Diolch, Chris. Thanks, Chris. You obviously prepared a speech there that I hadn't thought was necessary. I faswn i cytuno efo yr hyn mae Chris wedi ddweud y fanne. Dwi'n meddwl bod rhaid i ni bod yn glir na fydd maes llafur yn y dyfodol ddim yr un math o faes llafur a da ni wedi arfer efo fo yn ystod y chwarter canrif ddwytha yma. Y peth ydy, sgerbwd os liciwch chi, canllaw, amcanion a nodau fydd y maes llafur yn sylfaenol, oherwydd yn rhan greiddiol o feddylfryd yr holl gwricwlwm newydd ydy bod ysgolion yn datblygu i'w cwricwlwm eu hunain. Ac felly, wel, dwi'n meddwl ddides i hyn yn CYSAG Cymru. Mae'n da fi nôl i ddechrau yng nghyfnod i yn y 60au, rwy'n dechrau dysgu, lle o'n i yn dysgu be o'n i eisiau dysgu. Rwan, mae yna egwyddorion wedyn yn gynwysiedig yn y fframwaith yma. A mae'r fframwaith yma'n bwysig oherwydd mewn ffordd hon, os neu yn ei ffurf derfynol, fydd yr hyn fydd rhaid i CYSAG Môn, a mi fydd rhaid i CYSAG Môn fod i benderfyniad unigol ar hwn, yn ydy pa mor bynnag gydweithredu byddai'n deud rhwng Gwynedd a Môn, yn y pen draw mae rhaid i bob un ddod i'w penderfyniad ei hunain fel CYSAG. Rwan, yn bersonol, dwi'n meddwl bod ni'n dod nôl i'r 70au hyd yn oed, lle roedd gennych chi feisydd llafur oedd yn rhyw 10 tudalen o hyd, 12 tudalen o hyd. Ddim yn cynnwys deunydd, roedd y deunydd yn cael ei benderfynu mewn ffordd gan yr unigolion ac ysgolion llennol. A dyma lle mae y dyniaethau yn gweithredu. Ond yr hyn sy'n bwysig ydy, a dwi mor hen allai fynd yn ôl i'r holl trafodaethau ynglyn â ffordd yr oedd syniadau Goldman yn cael ei defnyddio yn y 60au, ac nad oedd, enghraifft, themau yn cael i'w gorliwio gan yr elfennau daearyddol neu hanesyddol yn hytrach na crefyddol. Ac felly bod yn bwysig bod na gydblethu. A dyma fydd y dasg, dwi'n meddwl, i CYSAG ydy gweld bod ni ddigon agored, fel bod yr ysgolion unigol yn gallu datblygu i'w gysyniadau hunain a'i datblygiadau hunain. Ond, mae yna bethau creiddiol yn gyffredinol ac o fewn hwn, o fewn y deddf erbyn hyn, sydd yn deud Cristnogaeth ydy prif grefydd y wlad yma. A Cymru, ond mae rhai di-Gymraeg wedi cael problem efo'r gair cynefin.
Rwan, mae Cynefin wedi'w gytuno fel rhywbeth drwy'r cwricwlwm sydd yn deud ylwch y mae Cymru a'r Gymraeg a pethau felly yn bwysig. A ddylen ni ddim anghofio hynny o fewn yn meysydd llafur. Felly mae gair Cynefin yn greiddiol, nid yn unig i addysg grefyddol, ond i bob maes o fewn y cwricwlwm. A mae'r un peth y wir am Gristnogaeth. Jim Clark yn sôn gynnau am y deunydd meithrin. Fe rhai na chi yn gwybod na fyswn i'n bersonol, yn ei bai bod yna resymau arbennig am ddod ag unrhyw grefydd arall i fewn, nes mae'r plant yn ddigon hen i allu copio fo. Ac y llaw arall yn ysgol Cae Top ym Mangor, dwi'n cofio un blwyddyn lle oedd yna 37 o wahanol wledydd yn cael eu cynrychioli yno, ac pob math o grefyddau. Rwan, wrth gwrs felly, ond dyma lle mae'r trefniad unigol yma yn caniatáu hynny. Ond, dydy o ddim yn caniatáu iddyn nhw osgoi mae Cristnogaeth ydy'r prif grefydd. Ac felly dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni ddim yn mynd dros y top, os liciwch chi, i deimlo bod yn rhaid i ni ar bob lefel, ym mhob amser, bod yn cynnwys y crefyddau mawr a rhai digrefydd reit ym mhob oed ac bethau. Wel, dyma'r pethau yma fydd yn rhaid i CYSAG Môn ystyried ac ddod i benderfyniad â nhw ac maen nhw'n awgrymu dylen ni fod yn cychwyn ar hynny ym mis Ionawr nesaf yma. Diolch yn fawr, Rheinald. Fel sydd wedi cael ei cyfeirio at yn barod, mae yn newyddion da bod Llywodraeth Cymru wedi cytuno i rhoi adnoddau i fewn i dysgu proffesiynol, a beth sydd wedi cael ei crybell ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl bod wedi cael ei cadarnhau wedi 4 awr i arweinyddion ac 20 awr i athrawon. So dyna beth sy'n cael ei crybell ar hyn o bryd. Un o'r pethau sy'n tafo fi, oedd yn diddorol oedd Gwynedd wedi cyfeirio yn gynt at bod Cyngor Sir Gwynedd eisiau dysgu o'r marfer da ni yma, efo CYSAG Môn, a wedyn, os mae rhaid i CYSAGau unigol cytuno ar y maes llafur, ydy o'n werth ystyried cydweithio yn y dyfodol gyda Gwynedd ar maes llafur cytun, gan bod ni yn debyg iawn o'r ochr diwylliant. Dwi'n mynd dweud bod rhaid i ni, ond jyst meddwl ydy'n werth i ni rhannu adnoddau a syniadau i dod i fyny a diwedd y dydd gyda maes llafur cytun. Just gofyn y cwestiwn dwi. Gwynedd, ydych chi wedi cael digon o adborth? Be ydych chi'n meddwl? Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n meddwl hefyd, oherwydd bod dyniaethau yn gyfrifoldeb gwe, bod ni'n medru hefyd dwy'n arbenigedd ymgynghorwyr yn fan yno a bod ni'n cael rhyw fath o gonsensws ar draws yr rhanbarth. Cofiwch bod nhw'n cynnig y maes llafur, na hwn fydd y maes llafur, ond bod ni'n gwirio beth ydi o. Be sydd yn bwysig i ni hefyd ydy bod ysgolion yn cyd, a mae ysgolion y Môn yn dda iawn am wneud hyn, bod nhw yn cyd gynllunio. Achos da chi ddim eisiau symud o un ysgol i ysgol arall ac gwneud rhywbeth yn hollol wahanol. A da chi eisiau gwneud yn siŵr bod yr trosglwyddo o'r cynradd i'r uwchradd yna yn mynd yn drefnus iawn. Felly dwi'n gwybod na da ni'n gwireddu i llawn potensial y panel gweithredol mae eto. Dwi'n gobeithio bydd Covid, dwi'n gobeithio eich ni'n trydydd don yma rwan. Ond da waith, mi nawn ni be wnawn ni wneud. Dwi'n meddwl na hwnna ydy'r ffordd ymlaen. Mae rhaid i ni ymddiried yn yn athrawon sydd hefo dealltwriaeth a bod ni yn hwyluso bod yna arbenigwyr yn dod atyn nhw a bod nhw'n dod yn dôl ac yn cyfarthrebu efo ni a bod ni'na hefyd yn hapus fel a da ni eisiau gweld. Mae rhyw top-down ac at i fyny mewn ffordd yn dydy a mi fydd rhaid i ni gael trafodaethau i wneud hynna weithio felly, fel bod ni yn deall y ffordd ymlaen. Diolch Gwynedd. Gai ofyn i chi fod yn stopio rhannu y sgrin? Wedyn, gai ofyn os yna unrhyw aelod arall o... Dwi'n gweld rwan, mae Deb eisiau dod i fewn. Gai gofyn i Deb Stammers dod i fewn ac unrhyw person arall wedyn sydd gyda unrhyw sylwadau neu cwestiynau. Deb a wedyn Alun, diolch. Diolch yn fawr iawn i chi. Fydd rhaid i fi fynd mewn munud i nôl yn plentyn o'r ysgol, ond
o'n i jyst eisiau cadarnhau cyn i mi fynd. Oeddech chi'n sôn amdano ni yn mynd trwy hwn a cymharu efo'r cwestiynau ydych chi wedi rhannu Gwyneth a wedyn gyrru sylwadau mewn fel pwyllgor Coed Dylan yn awgrymu hynny. So just cyn i mi fynd, ydy just yn wyndro be ydy'r timescale ar hynny, erbyn pryd ydych chi'n licio ni wneud y gwaith yna? Beth o'n i'n mynd i awgrymu, Deb, oedd mae haid i ni, dyddiad cael ymgynghoriad genedlaethol ydy 16 o Ffennaf. Felly o'n ni'n mynd i awgrymu bod rhaid gyrru adborth y sylwadau fewn i Gwynedd erbyn y 9fed Gwynedd, a wedyn mae gyda chi wythnos i casglu. Fan bella, a be na i anfon i bob un ohona chi, dwi wedi lawrlwytho y cwestiynau ar ffurf Word neu PDF, na dim ond PDF, achos da chi'n neud o fel arfer yr ymgynghoriad ar-lein, a mae hwnna wirioneddol anodd, so dwi wedi lawrlwytho fo, fel fedrwch chi reid eich sylwadau heb i anfon o. Dwi'n meddwl sa hwnna'n ffordd taclus i mi cael gweld beth i'ch barn chi. O dan bob cwestiwn wedyn, da chi'n medru reid eich barn lle da chi'n teimlo ac unrhyw bwyntiau. Yn enedig os ydyn nhw'n wahanol neu rhywbeth yn newydd i beth sydd wedi cael ei grynhoi yn barod gan CYSAG Cymru, achos mae CYSAG Cymru wedi reid lot o bethau'n fewnol. Dwi'n eisiau chi ail reid pethau dwi wedi ddarllen yn barod, achos dwi'n cytuno fo hynna, neu fyddai am byth a beunydd byddaf yn trial gwneud synwyr. Ond os oes gennych chi rhywbeth sydd yn wahanol i beth sydd wedi cael ei ddeud yn barod, please. Ond da chi eisiau amser i ddarllen, a dwi'n gwybod mae'n anodd iawn pan da chi'n gweld rhywbeth ar ôl o gyntaf. Mae'n cymryd amser i gael eich barn. A wedyn, hefo'r athrawon, dwi'n meddwl na ni wneud hwnnw ar y cyd, fel bod ni'n bwnsio syniadau. Di'r hynna eisiau dod i mewn, doch? Just, o'n i'n mynd i ofyn, Gwyneth, fydde o'n bosib i chi hefyd yrru allan y fideo oedd Chris yn gyfeirio ato fo, St Giles, achos mae hwnnw'n, dwi'n meddwl, yn gymorth mawr i bobl wrth ystyried y cwestiynau sy'n eisiau hangen i hateb. Oes, dwi wedi reid hwnna i'r athrawon, achos mi gawson ni hwnna dipyn yn ôl, yn amlwg, dwi'n mynd i reid eich chi, mae reid na ddo. Dwi'n yn siŵr, dwi'n cael rhai pethau o'r wahanol lefydd, mae o genna i ydi, ond dwi'n yn siŵr ydi aelodau CYSAG wedi cael o. Dwi'n meddwl mae di rannu fo. Na fo, iawn. Ond mi na i ail anfon o eto, i fod yn siŵr. Sori, Alun, da chi eisiau dod i mewn hefyd? Na, mae'n iawn, Gwyneth. Dwi wedi bod yn gwrando ar y drafodaeth yma'n hyn a cael cip olwg ar y cwestiynau. Mae yna fwy nag un peth wedi dod i'n meddwl i fan hyn. Swn i eisiau cael gwybod o'r teimladau cyntaf, ydy'r canllawiau yma wedi cael ei sgrifennu ddigon cry, ydyn nhw ddigon eglur, fel bod yr athrawon yn naturiol yn ei deall nhw, yn ogystal o'r pwynt o'ch chi'n ddweud, Gwyneth, y cydweithio yma, mae'r hyfforddiant yn anhygoel o bwysig. Be dwi'n gobeithio bydd na ddigon adnoddau i wneud hynna yn iawn. Da ni wedi gweld yn y gorffennol, tydi hynna ddim wedi digwydd mewn gwirionedd. A'r pwynt ola sy'n mi ddeud, oedd Rheinald yn cyfeirio fanna, bod ni'n mynd yn ôl i'r 70au lle oedd ysgolion yn cael dewis beth yn o ddysgu. Oedd dwi'n cofio dysgu yn ystod y cyfnod yna. Mae hwnna'n naturiol i groesawu mewn sawl ffordd, ond o feddwl am Cymru gyfan, mae yna beryglon yma'n hyn os ydy'r rhai ysgolion yn ddihongli hwn yn i'w gliwtu hunan heb roed y sylw teilwng i addysg grefyddol o fewn y dyneithaf yn hyn. Dwi yn bryderus am hynna, mae'n rhaid ni ddeud. Cytuno, a dyna beth i'r her sydd yn gwynebu ni. Sori, Manon, dwi'n gael dy law di fyny. Mond, mae di bigo fyny beth ydym Mr Roberts yn fanna. Wedyn ni wedi, jyst ar y gwybodaeth i chi, da ni wedi cychwyn yr hyfforddiant gen gwe, da ni yn cydweithio, mae'r cynradd a'r uwchradd efo'i gilydd drwy gydol y broses. Da ni yn y darn cychwynnol wan o sut da ni'n gyflwyno'r cwricwlwm. Hynny di, ydyn nhw'n mynd i gael ei dysgu fel pynciau, yn tai ydy'r dull yn mynd i fod yn fwy integredig, a dyna di'r term. Y cwestiwn sydd wedi codi, dau gwestiwn wedi fel godod yn o'r blaen, oedd un, ydyn ni'n colli'r addysg grefyddol? Hynny di, drwy weithio mewn dull integredig, ydyn ni'n mynd yn fwy i wneud
modela archnoa yn hytrach nag edrych ar wir ystyr y stori ella. O'i roed o'n mewn ffurf syml. A'r ail beth ydy, wrth gwrs, os da ni'n symud i ddealltwy integredig yn blwyddyn 7, neu 78, neu 789, dydy tos yn penderfyniad i gael ei wneud ar Antigau. A dwi'n gwybod bod hwnnw yn cael ei drafod, ond mae hwn yn bryder ar hyn o bryd. A dwi'n meddwl na dyna'r o'r cyfarfodydd sydd wedi bod sos yma, a dyna'r ddau beth gododd. Yes, yn y cytuno'n llwyr fan manon yma'n hyn. Mae'n rhoi 3 pwnc dyneithol arferol, ond hefyd pethau eraill yma'n hyn. Dyna di'r gwir beryg, bod yn defnyddio'r term Saesneg watering down go iawn yma'n hyn. A da ni wedyn, efo rhywbeth sydd ddim fawr o werth iddo fo yn y pen draw, i wedi fel da ni'n symud i fyny i flwyddyn 9, 10, 11 yn y sector uwchradd yma'n hyn. A dwi'n meddwl fydd yn fwy her i ryw radda yn y sector uwchradd na'r cynradd, oherwydd ffordd addysg yma wedi datblygu dros y blynyddoedd, beth bynnag da ni'n agosach i'r cylchyn newydd. Ond mae hwn yn mynd i bod yn sioc enfawr i rai athrawon pwnc o fewn y sector uwchradd ni yng Nghymru. Diolch Allen, a diolch pawb am eich sylwadau. Ga i just pwyntio allan, mae yna pobl yn postio sylwadau yn y chat hefyd, a ga i annog i chi sbio beth sy'n cael ei dweud yn y chat. Diolch yn fawr i chi. Gwyneth, os gennych chi rhywbeth arall chi eisiau dweud? Chris, did you want to come back? A wedyn Jim, dwi'n meddwl. Jim Clark's been waving his hand for a lot longer than I have. Sorry. Just eisiau pigo 2 beth i fyny. Sylw yn gynharach nath Manon ynglyn na dydy Congol y Môn wedi mynd lawr y llwybr dod â dosbarth meithrin cyn dosbarth derbyn i mewn i'r ysgol. Dwi'n sylweddoli hynna'n llawn. Ac eto, mae'r cwricwlwm sydd yn y cylchoedd meithrin hefyd yn cael ei arolygu bellach dydy ys rhai blynyddoedd. A wedyn ni fanna da ni'n dod yn rhywsyd. A rheinall, mi ochr iawn i ti amdani nellu be di prif sylfaen addysg rhyfeddol y hyd yng Nghymru a mae Cristnogaeth ydy'r prif grefydd sy'n cael ei gyflwyno mewn ysgolion am de. Mae eisiau tannu nellu hynny heb i ni colli golwg ar hynny ac anghofio y pethau sydd yn dod yn dan y medd o hyd yn de. Dyna mo. Diolch Dylan. Sori, Mr Clark. Sori, jyst fydd yn glir, dim cylchoedd meithrin sydd ym mhob man. Felly, mae'n mwyafrif o ysgolion yn derbyn dosbarth meithrin, ond does na ddim cylchoedd. Felly, yr plant sydd yn troi yn dair, dyn nhw ddim yn cael cychwyn tan ymedi ar ôl i tair. Na, dwi'n deall yn dweud. Felly, na, jyst o pam bod fi wedi cael ar roi'n, sori. Na, dwi'n deall yn iawn beth i ddeud. Okay, Chris, do you want to come back? Yeah, just 2 things really. There are small clouds for me on the horizon of this. Just tiny ones at the moment, but I got a horrible feeling. One of them is William Tyndale School, which I'm sure Reinhold will remember, where they went too far and we ended up with something called a national curriculum. The second thing in the circumstance is the fact that in the changes that they're talking about, we must have any significant changes that are made will be determined by the agreed syllabus conference, but bearing in mind the guidance from the Welsh government, which is yet, in some instances, not to be forthcoming. There's a degree of clarity lacking that we need to make further progress for me. I applaud the teachers for the efforts of getting involved with Gwynedd, with Gwe, and so on, because that's going to be important. You need support, and it's got to be self-supporting. I also remember I emailed our colleague there in the Church of Wales about words. And words are going to be important going forward. One of them in a circumstance is plurality. We've still not got an effective definition of that word for me, and a few others like worldviews and so on. So we just have to be careful. Ga i dod yn ôl yn herma yr plurality. Da ni, Pethau'r Eglwys yng Nghymru yn daleithiol yn gweithio fo Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd i gytuno, achos mae na heriau yn dod o sawl ffynhonnell ar hyn o bryd mewn ffordd o fewn y grwpiau lle mae'r cyfarwyddwyr
daleithiol yn istar. So, da ni yn y broses o wneud hynna, ond dwi'n meddwl oedd dim byd yn cael ei gyhoeddi neu gadarnhau hyd nes bod yr ymgynghoriad wedi dod i ben ym mis Gorffennaf. Ond dwi'n meddwl hefyd, un o'r pryderon mwyaf i mi hefyd ydy y diffyg manylder gweithredol. O gymryd i ystyriaeth ein profiad ni yn herma adnodda, mae o'n anodd, a dwi yn credu bod angen fwy o ddiffiniad, achos mae cynheddu'n i rai yn y de yn hollol wahanol weithiau ac i ardal di Gymraeg, a dwi'n meddwl dyna di'r her da ni'n trio greu o nesgobaeth ni ydy. I ni, mae'n hunaniaeth Cristnogol ni i wneud efo hanes hefyd, a lot o bethau eraill sy'n unigryw i ni fatha Cymru, a mae'n bwysig bod hynna'n cael ei adlewyrchu, so da ni'n gwneud argymhellion yn hynna beth hefyd ar hyn o bryd, ond mae'n gyfnod eitha heriol cael y clust i bobl i wrando hefyd, so mae jyst yn cario ymlaen i wneud mewn ffordd, a da ni'n gobeithio bod ni'n cael fwy o fanylder ar ddiwedd y broses ymgynghorol. Ond fath ar Eglwys yng Nghymru, da ni'n hefyd yn edrych ar trio datblygu lens Cristnogol, edrych ar rhai ar y gwyddas sy'n cael ei gyfarch yn y cyfarfodydd CYSAG, a da ni'n gobeithio fydda ni'n medru gweithio ar draws y CYSAG hefyd i rannu ac i gweithio ar y cyd, fel bod pawb yn rhannu'r adnoddau sydd i law yn hytrach na dyblygu mewn ffordd. Diolch Anest. Gwyneth, nôl i chdi os o'ch yna? Ie, diolch yn fawr iawn i chi. Ia, mae yna dipyn o waith cartra i chi gyd wneud rwan yn does, felly mae gynnwch chi'r dogfen ymgynghori, mae Shirley di anfon hwnna i chi, mae yn y canllawia. Mi na i anfon y cwestiynau i chi ar ffurf Word, lle fedrwch chi ymateb i hwnnw. Dwi wedi anfon y sleidiau PowerPoint, yr trafodaethau gawson ni yn CYSAGau Cymru ar yr 15, sydd yn fanwl iawn, fydd hefyd o fydd i chi. Ac felly fe rai ni chymeru ti o'n fanna, ond mae pwyntiau da chi wedi codi yn gwbl dilys, a mae Dylan eisoes wedi deud ar y funud mae Llywodraeth Cymru yn teimlo bod arweinwyr yn cael 4 awr o hyfforddiant ac athrawon yn cael 20 awr o hyfforddiant. Ond dydy o ddim yn mynd i stopio'n fanna nacdi. Mi fydd o'n rhywbeth fydd rhaid bod yn barhaus, a fydd rhaid i ni gael y cysondeb yna. Chybod, o ysgol i radda, fe rhaid i ni i gael hwnna. Ia, da ni isio creadigrwydd athrawon, achos mae'n braf gallu bod yn greadigol, a sut ydych chi'n cyflwyno pethau arhyddid i wneud hynna, ond mae'r prif negeseuon sylfaenol yn gorfod cael ei gytuno arno fo, beth i nod ac amcanion o wers yma mewn ffordd. Ond mae yna risg. Mae'r cwricwlwm i Gymru mae o'n gyffroes, a ia, gret, ond mae o'n dod â risg. Mae o'n dod â risg na fydd y safon ddim ar ei fath yn bob man. Mae yna risg na fydd y cwricwlwm ddim yn cael y sylw cytbwys ar bob pwnc, achos wedi'r cwbl dyma pam gawson ni cwricwlwm cenedlaethol yn 1988 ynde, oherwydd bod eisiau codi cysondeb ar draws a bod pobl yn cyrraedd yr un mini prawf. Felly mae yn her. Dwi'n meddwl fydd yn athrawon profiadol ni yn werth aur i ysgolion. Mae'n gret cael pobl ifanc hefyd, ond da ni eisiau gwarchod yn staff a pobl fel Manon a Gowain a rhian sydd wedi ymuno fo ni rwan, bydda ni angen y pobl profiadol na sydd yn medru gwybod beth yw'r benchmarks i bob oed. Felly dwi'n gwybod bod o yna, ond dydy o'n bob amser yn glir nacdi. A da ni sôn dim ond am un pwnc yma, cofiwch. Mae ysgolion eisiau gwneud hyn ar y pynciau mae i gyd, dydyn. Wedyn ar hynna dwi wedi gorffen Dylan, does gen i byd arall i rannu hefo chi, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr. So, gan i symud ymlaen felly i eitem 6, Gwyneth. Diweddafiad ynglyn â fatebion addysg cyfryngol lleol a chenedlaethol. Does gen i ddim byd ar hynna, dwi ddim di... Lle dwi doch ar yr agenda? Dwi'n meddwl bod chi wedi cyfeirio chi yn barod, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl bod chi wedi cyfeirio hefyd o'r cwrs oedd y gael i gyda ysgolion ynghylch â trosedd cysineb yn do? Do, nes i sôn amdano fo'n yr adroddiad mewn ffordd. Nes i sôn yr holl ymgynghoriadau sydd yn mynd ymlaen ar y funud. Ac efallai os liciwch chi, mi roi links i chi ar hynny hefyd, achos mae hwnna
yn berthnasol i addysg grefyddol, neu crefydd, gwerthoedd amwysig, fel fydd o. So mae yna lot o newidiadau. Ia, sori, lle mod i wedi stwnsio bob peth yn un i ddweud y gwir, Dylan, sori. Iawn. Just mwy o waith i Shirley Trian. Sori, Shirley. A wedyn, symud ymlaen i item 7 felly, sef, dych chi wedi cyfeirio hefyd at hyn hefyd, ond o'n i ddim ysdych chi eisiau dweud mwy ynglyn â cyfarfod NAPFRE Gwynedd. Ia, yn anffodus, nes i fethu mynd i'r cyfarfod yma tro yma, ond mi reis i'r agenda'r cyfarfod i'ch sylw chi, achos o'n i'n meddwl sa gynnwch chi ddiddordeb, ac o'n i'n meddwl hefyd fysa'r ysgolion yn licio cael gwybod be sydd yn cael ei drafod, achos yn NAPFRE yma gynnwch chi bobl academaidd sydd yn trafod y pynciau yma, a mae rhaid i mi ddeud na i licio mynd iddyn nhw, oherwydd dwi'n teimlo mod i'n dysgu, ac os oes na negeseuon pwysig, dwi wedyn yn gallu rhannu nhw fo'r ysgolion yn syth, felly dwi'n teimlo fatha posban, ond dwi'n meddwl bod o'n andros o fuddiol, a dwi'n datblygu gwybodaeth proffesiynol fy hun felly, ond yn anffodus nes i fethu mynychu'r cyfarfod, ond wedi rhannu'r agenda jyst gwybodaeth i chi, a wedyn diwrnod canlynol, o gynnon ni CYSAGau Cymru lle fel da ni eisiau wedi deud o'na 4 ohona ni yn fan honno, a'r prif faes o'n i'n trafod oedd yr ymgynghoriad, a dyma'r sleidiau PowerPoint yma rwan yn fannol iawn, fydd dwi'n gobeithio yn arfogi chi ar y gwaith pwysig o drio reid unrhyw beth newydd da chi'n dimlo sydd angen rei sylwadau sa chi'n llenwi ar y ffurflen a'i anfon ata chi maes o lawan. Diolch Gwynedd, felly dyn ni'n symud ymlaen i eitem 8, sef Cymdeithas CYSAGau Cymru. Yn y adroddiadau, mae yna cofnodion o'r cyfarfod am y 23 o Mawrth, ond mi ddam ni cael adroddiad ar lafar yn y cyfarfod diwethaf gan Rhenallt ynglyn â cyfarfod hwnnw, a fel ti wedi crybwyll Gwynedd yn y cyfarfod wythnos diwethaf, y prif ffocws oedd yr ymgynghoriad ar y cynllawiau. Ond i ddim, os mae yna rhywun eisiau gwneud unrhyw sylwad arall neu gofyn unrhyw cwestiwn arall ynglyn â CYSAGau Cymru. Dych chi hefyd wedi cael bore yma adroddiad blynyddol newydd dod allan ydy hynny, adroddiad blynyddol CYSAGau Cymru a hefyd adroddiad ar y cyllideb. So, os yna rhywbeth o gwbl yn codi unrhyw mater i wneud gyda CYSAGau Cymru. Chris? Yeah, there is one thing that I feel I should have mentioned earlier, but it slipped my mind at the time. What I was concerned about in a situation, as well as the professional learning, was the dearth of advisors to SAPREs that has suddenly emerged. People that are not going to be supported very well in some areas, in fact, not at all. And SAPREs are not going to function without good advice and support themselves, just as schools and individual teachers will not on their own without support and advice. As I said earlier, it's rather like a 3-legged stool without one leg. Yeah. It collapses. Yeah. Diolch Chris. Unrhyw sylwad neu cwestiwn arall i wneud gyda CYSAGau Cymru Rhenallt? Ia, dwi'n meddwl mae'r pwynt mae Chris wedi gwneud rwan yn allweddol bwysig. Dwi wedi deud dros y blynyddoedd ac mae o'n dal yn wir yn dechnegol. Yr unig bwnc y mae awdurdod lleol a chyfrifoldeb llwyr dros fo ydy addysg grefyddol. Ac felly mae adnoddau nhw mewn ffordd, mi ddylen nhw fod yn rhoi llawer iawn mwy o adnoddau. Dydy'r consortia ddim wedi bod dim help o gwbl yn hyn o beth, gybelled y mae 3 o'r 4 yn y cwestiwn. Achos maen nhw wedi glastwreiddio ac wedi lleihau y gefnogaeth sy'n yna. Yr unig un yn y gogledd yma ydy Wrecsam, efo mae Libby yno yn rhan amser ac efo awdurdod Wrecsam, a dyna'r unig un. Mae hwn yn rhywbeth allweddol iawn, dwi'n meddwl y gallai gwe yn hawdd iawn i'w ddod dros i benno. Ydy mae South East wedi dod o drwy, byddai nhw apwyntio Paula Webber yn llawn amser i fod yn gyfrifol am addysg grefyddol o fewn y consortia. Dydy'r un o'r lleill wedi gwneud yr un math o beth. Ac mae o'n rhywbeth y gallai awdurdod addysg
Gwynedd ac Môn a rhain fod yn pwyso ar gwe i sicrhau bod na well gefnogaeth i'r maes yma o fewn y consortia. Rhaid beth os o'r adroddiad y trysorydd, Mr Cadeirydd, yn ffurfiol bod ni yn derbyn ac yn cytuno ac yn gofyn i Ynys Môn dalu tal aelodaeth blynyddol gytunwyd fydde yn 480 ar gyfer eleni. Pawb yn gytun, newch chi dangos eich diolad, y siw bod ni yn gytuno. Ie, da iawn, mae hynny wedi cael ei pasio. Ond dwi yn cytuno gyda sylwadau Chwenall, a dwi'n meddwl bod ni yn ffodus iawn gyda y cymorth, y cefnogaeth ac arweiniad yn wedi cael gan Gwynedd. A hefyd, na i ddim enwi awdurdodau eraill, ond dwi'n ymwybodol bod yna awdurdodau eraill yng Ngogledd Cymru sydd yn strwglo, a hefyd bod nhw ddim yn cael y mewnbwn proffesiynol sydd angen. A dwi'n meddwl bod ni yn ffodus iawn bod Gwynedd wedi camu fewn. So, diolch yn fawr iawn i chi unwaith eto, Gwynedd. There is a point as well with Wrexham, if I'm correct, right, please tell me if I'm not. But the SAPRE in Wrexham is supported by a charitable donation given years ago to protect RE within that area. So whoever the benevolent person was has done us all a favour, because that's what keeps Libya in her job. Yeah, you're right, Chris. They have a separate funding pot. Gwilym, ti eisiau dod i fewn? Wel, jyst ategu beth chi'n newydd ddeud i'r gwir, achos roedd hwn rhywbeth dda ni'n hynod bryderus yn tydan pan gafodd Miss Bethan James i thynnu oddi arna ni. Oedd ei chyfraniad hi wedi bod yn allweddol iawn wrth gwrs ers sawl blwyddyn. Ond mi rydyn ni wrth gwrs, fel da chi newydd ddeud, wedi bod yn hynod ffodus ers i Bethan fynd. Mi geithon ni i ddechrau Dewi Goff Jones yn do, a wedyn mae Gwynedd rwan o gymorth aruthrol i ni. Hebddyn nhw, heb i arweiniad nhw, dwi'n gwybod lle bydda ni, bod yn hollol deg. Mae rhywun yn bryderus na tydi gwe ddim wedi rhoi yr un pwyslais yn y maes penodol yma. Fel mae Rheinald Thomas newydd ddeud, mae o'n bwnc hynod bwysig yn statudol, ond yn anffodus, dwi ddim yn meddwl bod gwe wedi rhoi y pwyslais dyladwy ar y pwnc arbennig yma. Ac os oes modd i ni mewn unrhyw ffordd rhoi pwysau arnyn nhw, eto, tydi ddim yn rhy hwyr, os oes modd rhoi pwysau arnyn nhw, dwi'n siŵr y bydda ni gyd yn cefnogi hynny. Pan ydyn ni yn cael panel addysg, wrth gwrs, maen nhw yn gefnogol iawn yn gyffredinol wrth edrych ar wahanol feysydd yn ymwneud â'r byd addysg. Ond dwi'n meddwl bod eisiau rhoi mwy o bwyslais ar y maes penodol yma. Ond unwaith eto, diolch i Gwynedd am ei harweiniad clir a phendant bob amser. Diolch, Gwynedd. Felly, Gwynedd, wel, na gadw Gwynedd dod yn ôl a symud ymlaen wedyn ni eitem 9 unrhyw fater arall. Diolch, Gwynedd. Ie, gai ddiolch yn fawr iawn i chi am eich geiriau caredig, dwi'n trial yng ngorau, dwi ddim yn arbenigwr o bellffordd chwaith, cofiwch. Ond dwi wedi dechrau'r sgwrs gyda Bethan James a Gwe, y pobl uwch ben Bethan. Maen nhw'n ymwybodol bod ni angen mwy ganddyn nhw. Felly mae'r sgwrsus yma rwan ar draws Cymru yn digwydd, yn croesi bysedd y bydden nhw yn gweld. Fe rhaid iddyn nhw gefnogi, a fe rhaid i ni hefyd gweithio mewn partneriaeth i wybod be di'n rôl ni, be di'n rôl nhw oherwydd y pwnc yna. Felly tydi hwn ddim wedi pidio bod, mae o yn cael sylw. Dyna beth o'n eisiau ddeud wrthach chi. Gai godi un peth arall, a dwi'n ymddiheuro, mae di braidd yn hwyr yn ei godio hefyd. Ydych chi'n sôn yn gynharach, Miss Cadeirydd, y pwysigrwydd bod ni'n cydweithio hefo Gwynedd. Dwi'n cytuno 100% o'ch chi fanna, achos da ni'n sôn am awdurdod tebyg iawn i'n sefyllfa ni wrth gwrs yn gefndirol, yn ddiwylliannol, yn ieithyddol ac yn y blaen. Ond dwi'n gwybod bod anest hefyd, dwi'n gwybod bod ti'n gweithio i Esgobaeth Bangor, ond mae hi wedi sôn cyn hyn bod ti'n aelod o CYSAG Conwy, os dwi'n cofio'n iawn lle. A fe garwn ni glwad i safbwynt hi, sut mae bethau'n mynd yn CYSAG Conwy, ydych chi'n gweld ni rhywbeth debyg i'r sefyllfa yng Nghonwy hyn o bryd, achos mae yna ardaloedd Dyffryn Conwy ac yn y blaen, debyg iawn i'n sefyllfa ni ym Môn a Gwynedd.
Yndi, mae'n debyg iawn i Ynys Môn, ond be mae Conwy'n neud ydy, mae nhw, dwi'n yn gwybod sut mae'n cael ei gyhudo, ond mae gyda nhw Phil Lord sy'n gweithio i gwe, yn gwneud gwaith ymgynghorol i gefnogi, a mae o yn gwneud gwaith o safon uchel mewn ffordd. So mae o roed y cyngor arbenigol yna. Ond dwi ddim yn siŵr beth yw'r trefniant, a dwi'n yn siŵr sut mae hynna'n cael ei gyhudo, achos mae o wedi mynd lawr i 4 diwrnod yn ei rôl yng ngwe, ond mae o o'r un cefndir a Bethan James a Libi mewn ffordd, a dyna be mae o'n neud yn ei amser ymgynghorol mewn ffordd. Ac yndi mae Dyffryn Conwy, mae'r un pryderon yn cael ei rannu, a mae'r un materion yn cael ei rannu yn fannoll ynglyn â'r diffyg cefnogaeth mewn ffordd arbenigol ar boen maen nhw'n deimlo bod na diffyg pendantrwydd os liciwch chi ynglyn â'r pwnc. Felly, mae'r arfer yng Nghonwy yn dda, a mae'r cyfarwyddreg addysg digwydd bod hefyd yn ista ar y trafodaethau. O gynnon nhw gyfarfod i Gwynedd dwytha, mae hi yno hefyd i fynd ar rei o'r materion yn syth yn ôl a'i cyfarch nhw'n, a dwi'n gweld hynna'n gweithio'n yn dda hefyd. Diolch. Mae Phil Law, wrth gwrs, ar panel NAPFRE. Wedyn, dyna lle da ni'n deitha chi o blaen, mae o'n braf mod i yn mynychu hein pan dwi'n medru, oherwydd mi dwi'n cael bod yn sŵn y drafodaeth pobl sydd yn wir arbenigon y maes, a wedyn os dwi'n mynd dim byd arall o lia, dwi'n medru bod wrth o posman yn cario'r negeseuon yn dôl, felly. Dwi'n di gwerthfawrogi hynna fawr iawn, de. Diolch. So, symud ymlaen i eitem 9, unrhyw fater arall. Wedyn, ar y agenda, mae cynllun newydd y mudiad meithrin ar gyfer darparu adnoddau addysg gwybyddol. Oeddech chi eisiau dweud rhywbeth, Gwyneth, am hynny? Wel, mae Jim wrth gwrs wedi codi fo, nes i sôn am yr ymgymhoriad y cwricwlwm newydd. Mae'n bosib o rhywbeth fe rhaid i ni ystyried, ella ddim heddiw, ond i'r dyfodol, yda ni angen meddwl bod ni angen cael gwybodaeth o'r cylchoedd beth i ansawdd ac yn y blaen o'r plant yma sy'n tymor ar ôl i tair. Dyna beth da ni isio gwyntyllu, ac dwi'n gwybod os ydyn siarad mwy o sylw efo tro nesa, achos mi fydd ymgynghoriad blynyddoedd cynnar wedi gorffan hefyd. Mi fydd yr ymgynghoriad yma wedi gorffan, da ni bod yn drafod, wedyn illa pan gynnon ni gyfarfod nesa, fe gynnon ni well gwybodaeth ar lle da ni isio symud nesa. Ie, dwi'n meddwl bod chi'n iawn bod eisiau ni dechrau meddwl rwan am y ffordd ymlaen yn y maes yma, so falle rhoi ar agenda i'r cyfarfod nesaf. A mae hynny yn mynd â ni i'r eitem olaf, sef mi fydd y cyfarfod nesaf, dydd Mawrth, yr 12 o Hydref am 2:00. Felly, gai diolch i bawb am eu cyfraniadau heddiw, ac diolch i'r swyddogion ac i'r cyfieithydd hefyd. So, mae cyfarfod ar ben. Diolch yn fawr. Cadwch yn saff, pawb. Diolch.